Tapti jarawan baka kamtung majarawa. Dolong ni makang nukai pana baka santi mano. Mungsa sugia ya fana ni chu ya borok phai bong mukang phono pai phana baka santi sarsong hamba ya pharo asuk haksal mani kosto khlai phai tini khaksang mari pheka ano abon bage sarsong hambai tai bwskang obo obhaikleno chung nailai ma thangnai obhaikleno maya ma chalainai sini maya chalaimani bisingtui hamjakmani bisingtui sini TIPRA sa dopharo taibo kachak krak khlaiye yapri baksa khlai bwchalainai jati hai chungoi chung je langma tongsa dophani bagoi chaijoknai yapri baroknai thui burinai dophani bagoi chung tini ani loge song ano klang thang phano ang hai phano dophano poklak dophani samung tangnano poklak sob somoi jorari me phano waisa uisuk ang jorari nai agini hai ang sob somoi jorari mangala ai phano ani mane somoi manfru rok hangkai ang jorari nai dophani samung tangthani karon ani cherai 6 bosor ungfruni chimi ang osuk cherai chikono karai dophani samung tangmani pogia dophani samung bui hok lai dophani samung tangmano khai bokha phatina nayo nongkhai meya jora kurini bagoi mukti khlaio oboni bagoi khakhamo ang tapti jarao ani loge song tongkhangke ang nongkhai mangkhamo khakhamo athai sai mang tako bisojitni nukhungo ha khamma khayoma yapana phaite chini TIPRA mothani tai ojamaje chini Radhamala ni Bwsai bo sal kisa sika hamya khlaiye Bemar hamya Manjagwi Thwijaka gini nukhungo bo jeng chini kha khamma tai khayoma yapana bagui jeng tabu phaika kai chini buku Radhamala sal kolokma chini dophani bagui samung tangai tongo tangai phaika tabo bo tangai tongo thinango bo tangnai ekai bubagara jokhon thansa hinui call khlaika afro chini Radhamala bubagrani khorang no yamorok yasake bubagran logi thangka tabo sik jora bo bubagara bai no tongo thinango bo bubagara bai no tongoi dophani bagui o hani bagui soba khlainai hine ang kha khlaio tamni hinba salsa to sengjotono sengbu thuinai sengjotono ma thanai ayo logui yawui tini bin Bwsai thui thangpano jeng kha khamnani kokkore bokha thuinani kokkore tamni kai chini Radhamala ni bwsa sala khorakam tongo amorokno judi jeng sreng riwui chubasoni bisingtui borokno rengkreng khlaiye osungsani chati khlaiye borokno rimangkha kai thuijanai chini Radhamala ni Bwsai bo bini phola bo santi manane kai chini buku Radhamala bo santi manane nang kha khlaio kai sing tini bin nukhungo phaimano bagai chini takhok surong chini takhok bisu kwbangma chini songra amrit songra kwbangma jeng aro phaiman bagai semblai kha tongthokka kai taitamo sanai Radhamala ni nogo phaiman bagai semblai no kha tongthokka ebong जों दिनै बनो कुनु जाफारनानै जोङो मुंसा करै जोंनि खायरकमा हामजाकमा नकारै दा मुंसा बकरै गाम बुकु दिनै Radhamala no कक थाइसा थाइनि सानान बागै गजौ